Apa syarat-syaratnya? Apa langkah-langkahnya? Naweddingngi mancaji to kaminang makessing ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setidaknya engka dua tellu haddese rampei, engka dua tellu haddese jello'i, ye tegae natuju ata kaminang makessing ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, narampekko ritu Nabitta ri lalenna seddi haddese essana ri makkadanna, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, anfa'uhum linnas, iyanaritu to makkegunae lo ri padanna rupa tau. Engka muafi tu nawereng kesempatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi hamba yang terbaik dengan cara menjadikan diri ini untuk bermanfaat kepada manusia lainnya, apalagi di bulan suci Ramadan ini. Aga naseng Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza'u illal jannah." Na iya hajji mabrur ewe, na iya hajji ritarimaewe, de' gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara persoalan orang-orang yang senantiasa menyantuni anak yatim, aga naseng Nabitta, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza." Naseng Nabitta, "Engkaka matti ri laleng pano suruga, nennia engkaka simata sireppe tau engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe, pada tosaha sireppena iyewe." Nakkai limanna Nabitta napasireppe jari pajjello'na sibawa jari datunna. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang maraja akkamase ri wanua lino namasoro pamasei ri wanua akhera ri tujunna wawang mateppe'e. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanna sedding madaddodo mopa balinna bere sellengngewe pole monri. Tabe taparajaiyangnga addampeng ibu, duang rupami tu tau ye wennie makadodo balinna bere sellenna. Yang pertama, tau de napura buka. Kemudian yang kedua, tau naliwaki buka. Tabe taparajaiyangnga addampeng de umaelo mulangi bere sellekku. Nekia maelo kattambai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, malessini. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Teppaja ri pakkuling-kuling tanra asukkurukeng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanna pada ri engkata koromai nawereng acengkereng kuwaitopa asagena wettu. Yakkeppaha simata engkani koritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napattugengkengekki ri lalenna atitta riasengnge teppe. Saba nassabari natopada engka seki hadere ri onrong iya mabbarakka iyewe di malam yang kedua bulan suci Ramadan. Sikira-kira engkata pannessaengngi atangenna atae ri apuangenna Puangnge, nasaba engkata pura pasilennerengngi sumpajang issata nasibawai berejama. Dan insya Allah nanti akan kita lanjutkan dengan sholat tarwih secara berjamaah pula. Mamuare insya Allah, pakkasiwiang iya engkae kifafole ri lalenna uleng Ramalang iyewe, terkhusus pada malam kedua malam hari ini, engka matoi natarima lempui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na insya Allah mancaji saba'i nariposalamakengngi ri wanua lino kuetopa ri wanua akhirat matti. Kuetopa tenriallupai kiringengngi salawa masse mannennungeng lao ri ale malebbina Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata jellokekki laleng-laleng asalamakeng, sabani nakisalewangenna atotongetta ri wanua lino kuetopa ri wanua akhirat. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah tarwih yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi asukkurukeng maraja ya engkae yang kita miliki, yang hadir di tempat ini pada malam hari ini. Kita merupakan hamba-hamba pilihan yang dipilih langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki takkappo ri onrong kurini untuk melaksanakan siagae egana ibadah. Nasaba siagamo egana selessureng siaji selletta, ya engkai pura riera siraga-raga ri onrong iyewe pada bulan suci Ramadan tahun lalu, akan tetapi de'ni gaga ri onrong iyewe untuk melaksanakan ibadah yang sama dengan kita. Nasaba weddingngi jaji engkaro selessuretta yang diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekia de sigaga kesempatanna. Engka mato selessuretta yang diberikan keinginan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan ibadah yang sama dengan kita, nekia desi diwerengi acengkereng. Dia tidak diberikan hidayah kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan yang lebih dari itu, siagamo egana selessuretta yang telah meninggalkan kita untuk selamanya, sehingga dia tidak bisa lagi hadir di tempat ini. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki ya engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, kita yang diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tetap melaksanakan ibadah pada bulan suci Ramadan ini, pada loni mai engkaki koritu berusaha untuk semaksimal mungkin untuk menjadikan diri ini menjadi pribadi yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pura mannessani ri seseta makkadae, iya manenna tu idi rufa tauwe, Pak, Bu, melo manengngi mancaji to malebbi. Seddia anana maeloi mancaji anana malebbi ri olona tomatoanna. Seddia lapong lakkai maeloi mancaji lakkai malebbi ri olona bainena, begitupun dengan sebaliknya. Sampai kepada pemerintah, seddia to mapparenta, Pak, maelo toi mancaji to mapparenta malebbi ri olona pabbanuana. Bahkan yang lebih dari itu, ya engkai masengngi ata, engkai masengngi ata alena pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maelo toi mancaji ata malebbi, maeloi mancaji ata kaminang makessing ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga muncul sebuah pertanyaan, fekko bicarana, apa syarat-syaratnya, apa langkah-langkahnya, naweddingngi mancaji to kaminang makessing ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rimunri furana ritimpa-timpa haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setidaknya engka dua tellu haddese rampei Engka dua tellu haddese jello'i, ye tegae natuju ata kaminang makessing ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, narampekko ritu Nabitta ri lalenna seddi haddese essana ri makkadanna, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, anfa'uhum linnas, iyanaritu to makkegunae lo ri padanna rupa tau. Engka muafi tu nawereng kesempatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi hamba yang terbaik dengan cara menjadikan diri ini untuk bermanfaat kepada manusia lainnya, apalagi di bulan suci Ramadan ini. Kenapa hamba yang terbaik adalah orang yang bermanfaat? Sebagai contoh, narampekko ritu Nabitta ri lalenna seddi haddese essana ri makkadanna, ketika dia berbicara persoalan ibadah haji, aga naseng Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza'u illal jannah." Na iya haji mabrur ewe, na iya haji ritarimaewe, de'gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara persoalan orang-orang yang senantiasa menyantuni anak yatim, aga naseng Nabitta, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza." Naseng Nabitta, "Engkaka matti ri laleng pano suruga, nennia engkaka simata sireppe tau engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe, pada tosaha sireppena iyewe." Nakkai limanna Nabitta napasireppe jari pajjello'na sibawa jari datunna. Dari kedua hadis ini, tampak jelas perbedaan. Tongenni tu pakkasiwiang hajiewe, pakkasiwiang kaminang malebbi ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakkeppaha, narekko pakkasiwiang hajinna seddie rupa tau natarima lempui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijamin masuk surga. Nekiya, de' tu gaga jaminan untuk simata sireppe sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng pano suruga. Igami pale runtu jaminan untuk senantiasa untuk simata sireppe sibawa Nabitta? Iyanaritu tau engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe. Kenapa? Makkeda adanna to panritata ulama pattafsere'ewe, tau engkai simata makkamase ri anak biu-biuewe, majeppu napancajiwi alena makkeguna lao ri padanna rupa tau. Kemudian yang kedua, di dalam surah Al-Munafiqun ayat 10, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkadanna, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Pada assidekkako tu mennang saisanna pole ri warang-parammu riolo tennapolemmu riasengnge amatengeng. Magi nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk massidekka? Ternyata sambungannya ini ayat, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaq." Ternyata narekko engka tau nappai direddu nyawana, nappai massara tubunna sibawa nyawana, maddarari lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkadanna, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaq." E Puakku, benengnge tapattanjengngi ajjalekku, namotoni cinampe mua Puang. Seandainya Engkau tunda ajalku, ya Allah, walaupun sesaat, niscaya saya akan bersedekah. Magi napasidekkani lo lapong to mate? Magi natannia untuk pamegawi puasa sunna'na? Magi natannia untuk pamegawi sumpajang sunna'na? Magi natannia untuk papolewi riasengnge ibadah umrah? Makkeda adanna to panritata ulama pattafsere'e, ternyata tau engkai massidekkangngi saisa pole ri waramparanna, majeppu napancajiwi alena makkeguna lao ri padanna rupa tau. Kemudian, mula-mula amala iya engkae napitangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula-mula pamale'na amala iya engkae napitangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rimunri purana napassara tubutta sibawa nyawata, iyanaritu pamale'na amala passidekkata. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, di dalam bulan suci Ramadan kali ini, engka laloni koritu simata ripakkegunana aleta lao ri padatta rupa tau. Tadi disebutkan oleh MC, ada beberapa orang yang akan membawakan sumbangan suguhan buka puasa. Engka laloni koritu paccinno-cinnongengngi ati untuk membawa suguhan buka puasa. Insya Allah, mancajiki to makkeguna lao ri padatta rupa tau. Amalan-amalan sedekah lainnya di dalam bulan suci Ramadan ini, engka laloni koritu paenceng pulanawi untuk senantiasa melatih diri untuk bersedekah di bulan suci Ramadan kali ini. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, narampe Nabitta ri lalenna seddi hadis essana ri makkadanna, "Khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluh." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, man tala umuruhu, malampei umuru'na, wa hasuna amaluh, nennia makessingngi amala'na. Makanya, nasaba engkata mopa nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk talle ri ase'na lebo'na tanaewe, apalagi di dalam bulan suci Ramadan ini, engka laloni maggangka ullengngi untuk papolewi riasengnge amala-amala madeceng. Kenapa? Di dalam surah Al-Mulk, di dalam surah Tabaraka ayat 2, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Majeppunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi riasengnge amatengeng nennia atotongeng, liyabluwakum, sebagai ujian buat kalian, ahsanu amala. Nasaba maelo inaita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye tegai atanna kaminang makessing amala'na. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, untuk menjadikan diri ini menjadi hamba yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain engkaki pakkeguna madecengngi aleta lao ri padatta rupa tau, selain engkaki koritu paenceng pulanawi amala-amala madecetta, yang ketiga, mappasengngi Nabitta, "Khairun nas ahsanuhum khuluqa." Sikessi-kessinna seddie rupa tau, silebbi-lebbina seddie rupa tau, ahsanuhum khuluqa, iyanaritu to makessingngi akhlakna. Aga riaseng akhlak, Pak, Bu? Na iyatu riasengnge akhlak duawi naranreng. Apa itu? Yang pertama adalah persoalan perkataan dan yang kedua adalah persoalan perbuatan. Werekkadata nennia ampe kedota. Napagguruki tu tomatoatta riolo idi to Bonewe. Aga naseng narekko loki joppa-joppa ri wirinna tasi'e. Taitawi uwena tasi'e narekko purawi menre nainappa nonno pemeng. Engka tu nasesa ri wirinna tasi'e. Agaro nasesa? Kessi halusu. Aga riaseng kessi halusu? Makessingngi ampe kedona, halusu'i werekkadana. Iyatonaro natuju adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna seddi haddese essana ri makkadanna, "Al-muslimu," na iyatu riasengnge selleng tongeng-tongeng, "man salimal muslimuna," najagaiwi alena, najagaiwi siadi sellenna, "min lisanihi," pole ri akkasolanna lilana ri wettunna mabberekkada, "wa yadihi," nennia pole ri akkasolanna limanna ri tujunna pangkaukenna. Makanya, engka laloni koritu simata padecengiwi ampe kedota. Engka laloni koritu simata pahalusukiwi werekkadata. Nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' nattangnga lao ri asogirenna seddie rupa tau. De' nattangnga lao ri abbatirenna seddie rupa tau. De' nattangnga lao ri pangka'na seddie rupa tau. Tennia garettana seddie uruane natangnga. Tennia cantikna seddie makkunrai nanilai. Nasaba namotoni maka cantikna seddie makkunrai, matanre tenricongari, mapance tenricukuki, mabbenrikki tenrijelling, welua sampo geno, enning makkanre-anre, munca bulu mata, inge mabbulo-bulo, ellong mallere tellu, witi mabbiti balana. Bahkan bodi seperti gitar Spanyol. Nekia nappi ditangnga makkepuru linrona, maccempa rupanna, mattamussu timunna. Sibombe'i diolo bolana, sibenciwi dimunri bolana, de'na sera ada dibenre bolana. Aga maelo disengekangngi kira-kira? Sini teman-teman malebbiki, nennia silessureng malebbiki, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga menjadi kesimpulan pada malam hari ini, di dalam bulan suci Ramadan kali ini, engka laloni koritu berusaha untuk menjadikan diri ini menjadi hamba yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkata pakkeguna madecengngi aleta, imaggi waramparatta, akkaletta, kejje'ta, narekko iyaro tulle pakkeguna, iyanaro tapakkeguna madeceng lao ri padatta rupa tau. Kemudian di sisa-sisa umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba de' nadissengngi uppanna pole ajjaletta, engka laloni simata liseriwi nasaba amala madeceng. Dan yang ketiga, engka laloni padecengiwi ampe kedota, padecengiwi persoalan akhlakta, werekkadata. Nasaba tennia tu asogireng pada tiwiki masennang. Tennia to tu amegangeng waramparang pada tiwiki masagena. Tennia to tu abbatireng pada tiwiki salewangeng. Asennangengnge, asagenangengnge, asalewangengnge, taggattungngi ri bateta, bettui timpa laja pitullapina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namukka engkata paccicca lempui parengngaratta ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana nakirapi birittayang ri sese alebbiretta maneng, mamuare insyaallah mabbarakkai lao ri pada idi maneng, wabil khusus lao ri alena sendiri pabbicaraewe. Tabe taparajaiyangnga addampeng rekko engka ada-ada tappasala, atu-atu bicara sitinaja, enrengnge pakedoang tessipato, kuwettopa werekkada temmammukka iya de'na gali ri pannawa-nawatta. Terima kasih. Akhirul kalam. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.